Engkai bayap song. Norok no lamsogo Tborokyt channel. Engkai bayap song o video khlaimani engkai wati wama to norok bo saimano busuk kai wati waka naidi sinorong gangke karen pala rok bayei nukungo ta rok klai thamaikia. O karen pala no sung wati sek sek no sati hungoi sung sawi mareka. Hayake nukungo klaijak tar rok sodok phano khlai mano hunai. Iko yango nai naidi yango o karen pala tuitore haka khlaiei oba haike singkloijak hayeng thangka. Ga bini baginyo yang ni palabo ma baikha ta bini phan bai norok naidi ko tabuk karen kri o jago karen line kri tabuk karen thangjak no nai naidi bayap song norok bo saimano wati busuk waka tui busuk kai torkha jaga jaga busuk khoting kha busuk thibai kya haipano sini yango kai asuk khoti tonglia gai u yango nok baijak tongo kaisa abunang norok no tai kaisa video punogan nai nai di bayap song. Engkai bayap song norok nugui mangkhana babahai obosta saime ya buprobo karen rok sanamjak no sini borok busuk gopal Birman obahai nyong siwo mungsa tongkai mungsa kre mungsa mankai mungsa manya obahai ke mangno sini borok tonggui thangnani klai siwo norok nai naidi. Engkai bayap song tini bagai asuk no norok ani channel no subscribe khlaidi norok ni kwbang ma support nango hambai.